nos momatan. Me gwèe bengera. Asango mpek. Ki iye lo hene yong ŋgedà. Me ibe ki ipe indemelme. Hema son wem. Ba. Ungwes be umbenge nku bichichi. Me ngwe hiaga. Ndi me gwèe bengera ibenge igwombi. Ungwes be untu bol mako. Me ngwe hiaga. Ndi me gwèe bengera ituk bol. Ba. Ungwes be umbong makwasi. Me ngwe hiaga me mbong makwasi. Ndi me gwèe bengera. Asango mpek. Bijek bimbel loje ilole unke ibolo. Me yega ngandak angwayem. Ndi me gwèe bengera sogo bolo.